Mas ntau kawg kiag na. Peb txhom ntses yam uas luag Nplog tias thwj kod maim na, tsis phiv kod maim na. Li no mas tsis muaj leej twg nplua yus li lauj. Noj yam ncaj ncees na. Mas tiag tiag na, kwv tij neej tsa na, leej twg xav noj ces tuaj peb mam li coj tuaj noj na. Pam cas, pam moob, mas tiag tiag na, kwv tij neej tsa na. Cov nyob sab Amelikas los leej twg xav noj los yeej meem caw los noj ntag na. Caw los peb mam coj tuaj noj na. Ntses pam moob, pam cas na. Ntses tiag na cov no na. Mas kawg nkaus na. Tus dej peb txhom yog tus no na, dej tsis loj heev na, dej me me xwb, tab sis muaj ntses tiag tiag. Noj txhua hnub na. Tus no yog dej Naj Cuab, nej cov uas nyob sab ub, nej ib txwm nyob teb chaws no mus tej zaum nej yuav paub zoo na. Hauv tej no los yeej muaj ntses li na, hauv tej no. Peb txhom yav pem no, yav nram no muaj ib pab me nyuam yaus tseem tuaj tua ntses, txhom ntses nram no ib yam li puag thaum thiab na. Peb teb chaws no yeej ib txwm noj ntses txhom ntses li no, peb noj thiab txhom xuas moob xuas vas xuas hneev tua xwb, peb tsis siv fais tsis siv nplaum na. Yog li ntawd peb tus dej no thiab yav dej no thiaj tseem muaj ntses heev. Me nyuam yaus tseem tuaj txhom tuaj tua li no tau noj, nqa tsheej ntwg zoo yam li nram no na. Me me nram no ib yawg tua ib yawg nqa na, xuas hneev tua. Kuv yuav coj nej peb mus saib ze me nyuam yaus txhom ntses seb zoo li cas na. No me nyuam yaus, cov me nyuam yaus me me, 10 tawm xyoo na, xya yim xyoo 10 xyoo xwb na, tuaj txhom ntses xauj tej qab zeb no los yeej tseem tau ntses noj na. Ib tug tua rau ib tug nqa na, xuas tej hneev li no tua xwb na. Xauj tej nyuag qab zeb ntiav txij duav txij hauv caug no xwb los yeej tseem tau noj na sob. Ua, laiv keem loj thiab yog. Leej twg yog tus tua? Nkaj Nas tua los? Laiv xwb lauj. Laiv ntau tiag lauj. Ntses tseem khiav pw lug tom tej qab zeb no li na. Me nyuam yaus tua li no xwb los yeej tau noj li na. Kwv tij neej tsa leej twg xav noj no ces yeej meem los peb teb chaws no na. Dej tseem muaj ntses heev na, tsis yog tsis tshua muaj cov loj lawm xwb. Cov ntses qab qab, ntses tham ma xaj, tsis muaj khe mis. Hauv no no, lub qab zeb ko na thiaj muaj ntses. Tsis tua na, tua na, tua kom txaus noj ntag na. Sib tsab sib ceg, lub twg lub daws tas lub twg lub tau daws li. Vauv dim puas tau, vauv dim puas tau taub na. Tej pob tej npab nplos xwb. Txiv, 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 txiv. Yog puas tau muab neb hu niam hu txiv na? Yog hu cas? Yog hu phauj no los yog hu Paj Cuag. Nej noj mov ces nej hu ces yog nej noj thiab. Lub sij hawm no muab cov ntses coj los ti kiag no na. Peb tshais na, ntoo kawg tiag na. Hnub no peb tias peb tuaj noj ntses, peb tsis yog tuaj uas nqa ntses mus tsev na. Peb ci ntau kawg tiag. Nej cov nyob sab Amelikas na, peb nyob tim no peb noj li cas na? Ntses tham mab xaj na, tsis muaj khes mis na, cov no na, noj mas tsis ntshai kab mob corona li lauj. Cov no mas noj kas uas kab mob corona na, cov no noj tiv thaiv os, tsis ntshai na. Qab kawg kiag na, tshais ntawm no siav na, tshais kuv ti na. No kuv yuav muab los rau nej saib. Pas ntev dhau lawm. No ntses pas Hmoob na. Pas Hmoob li keeg. Ntxim qab tiag tiag. Kwv tij neej tsa na, leej twg hais tias xav noj no los tuaj na. Tuaj nrhiav Cas Muas na. Nyob hauv YouTube Hmoob Toj Roob na, Hmoob Toj Roob channel na. Qab tiag tiag, pas Hmoob na. Cov kwv tij neej tsa nyob sab Amelikas puag thaum ub nej ib txwm noj na. Nyuam qhuav ci siav xwb tam sim muaj tus los tu taub hau lawm na. No ntses quav iab tseem na. Pas Hmoob quav iab na. Lawv tu taub hau lawv loj xov dawj thooj quav iab mus tib si. Tus ko yog tus kuv tshom pem los na. Qab kawg kiag. Rau qhov no na. Ci co qhov no, ntau qhov no na, peb tshais thiab tab tom ua ib co hauv lub raj no, noj tham mab xaj. Ib raj hauv no na. Ib pliag mam coj sawv daws mus saib lub sij hawm thaum noj, hais tias ntses hauv raj noj qab li cas. Lawv nqa qau taub ntoo tuaj tuav tib si na. Nrog rau yawg no, yawg no yog dab tsi li? Yawg no, yawg ceg ntev na. Noj qab tib si, qau taub ntoo. Poob nthav ib co lauj. Tais ne, cov tais ne, nej cov tais ne, nqa mus rau ntses na. Ib co twb poob rau hauv os. Noj ywg siab na, leej twg xav noj ci noj hau, noj li cas los noj, nphoo kua txob pleev ntsev. Tshais no mas yawg liam pas tso tib si. Lub sij hawm no tab tom haus ntses noj na, haus ntses hauv tog raj xyoob. Tham mas xaj tiag tiag na. Tab tom cib qav, cib tug qav ntawm no loj tas zog thiab. No hau ntses. Kaus lim. Ua siab tsis muaj poj niam yuav ces ua siab mus kawm tau. Poj niam nrauj tiag tiag ntag los yog. Sij hawm no na, peb tab tom yuav los noj su lawm na. No yog cov ntses ci na. Noj ntxuag tej nplooj suab nplooj ncaib no. Seb yog no tab tom noj kiag, noj tau ntxim qab tiag tiag. Qhov tau ntoo thiab. Noj tej nplooj suab nplooj ncaib no xyaw xyaw. Kwv tij neej tsa na, leej twg xav noj, qab kawg kiag. Thiab no yog ntses hau na. Ntses tog txaj na. Kwv tij na, nrog peb noj su na. Yog leej twg xav tias yuav noj nqaij thiab noj ntses thiab tseg ntev lawm tsis tau noj los yeej meem los nrog peb noj na. Tom no thiab. Daus qhov txob ntoo los rau tom no. Ntses hau deb, neb dhau neb ncav tsis tau thiab. Rau qhov ces tso kiag ntawm tej nplooj no xwb. Cov no tsis laib ntses ci los? Tus laib ntaub ntses ci os. Nej puas laib diav tshuaj? Nej ntim ib rab seem puas yog? Seem rab no. Ntau zaug tsis pom qab noj qhov twg li os. Ntau yam noj tsis txhua li os. Noj tsis yeej li uas. Xav hais mov phab no noj yog. Noj tsis los zoo nkaus li tsis yog qhov qab kiag li. Noj qab npaum no tiam sis qhov ntawd tseem qab tshaj thiab os. Cov niag ua Yog, koj tes los mov, koj muab cov ntses no rau koj ntses los txhuam kiag. Koj muab mov tsis khov tawv mas noj qab nkaus li xaus mog tiag tiag ho. Ntses tsis khov tawv kuv nyiam noj tshaj, ces ntawm no tsis muaj. Tsis muaj. Muaj dej no thiab dej Naj Xees. Dej Naj Xees muaj. Dej Naj Xees puag tom muaj tod. Dej Naj Xees thiaj muaj. Dej Naj Xees ntses yeej coob kab no thiab yom. Coob thiab. Naj Xees ntses qab thiab. Yam no tab sis tus dej Nab Phom kiag ntses tawv tawv. Los koj mam coj peb tuaj noj. Kaus liam, peb nyob ntawd xav kaus liam. Nyob nrad los peb nyob txoj qau, nyob kom yus txawj me ntsis xav xav tej thiab. Los nyob ntawd xam hoo na. Nyob ntawd xam hoo ntawd ces kom lwm hnub yog tias tus mus ua ntawd ces cia pais Fab Kis. Yog ua tsev ntawd ces yus twb kawm pais ib yam yus twb tau khw thiab no yom. Yus twb muab khw. Suav ntoo peb tsis Suav na yom. Dej tsis loj, dej tsis loj ces nws muaj cov pob zeb kub. Tam sim no kuam kiag los ua ib pawg rau qhov no na. Pawg no tab tom kauv Hmoob los seb puas mag los tsis mag lawm. Dawb vog hauv xwb na. Mag tiag tiag. Mag tiag tiag. Koj tsis kauv txog na. Ua li no tab tom kauv los na, nyias kauv nyias tog seb, los rau qhov xub thaib seb lawm. Mag kiag lawm, dawb vog xwb no. Mag ntau tiag lawm. Los khuav ib yam tsav pem, ib co dim tas lawm. Rov qab kuam dua laib kawg yog. Mag kawg kiag lawm. Ib tug tuav ces daws. Laib ntau kawg kiag thiab na. Cov no ces ntses li ntses xwb lauj. Mas puag hauv taw ti nkaus puag saum hauv. Mas kiag lawm ib tug pais daj lawm. Mas ntau kawg kiag na. Vib thi nrhiav noj ntses. Vib thi nrhiav noj yam uas thwj kod maim na. Lawv cov nchav tsawv nchav tsawv thiab lauj. Xyoo tom ntej no kom cov ntses loj zog haj yam txaus ntshai. Ib Hmoob tau ib hnab yas na, ib Hmoob tau ib lus, ib lus tawm na. No. Tsis tuag rau. Ces cia no koj muab yug ces yug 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 puas tod. Ib Hmoob ib hnab yas nqa siab siab soj. Thaj tsam ob los ntag na. Mas kawg kiag na, ntses os. Nau lawm, nau lawm. Tej no los kuj mag kawg kiag thiab na, ib tug plhaw nraum no lawm. Luab tsi? Nta phiab na.